kwenzeka ntoni bantwana bam? Kusemqwindini wenzulo zobusuku ndiyafunga soze ndilibalo lwaa suku ndifikelwa inkondende yexhego ebusuku lithi nina nizizinto ezibotshelelwe enkangeni nikhokhelwe ezindikwe ezinibeka inkanga emehlweni nandibuza lindijonge ngqo ebusweni. Kwenzeka ntoni bantwana bam? Ingaba kwakhalanywa nini kwaphela intsasa zobasana nakhetha ukuzicandela umgalakala lo mhlaba siwubele nzima sazabalaza nina nikhamisile nitya ingxolo into eniyaziyo kukuthukisa nokubanga ingxolo. Ewe sandulela kodwa zange sinishiye ningenazo ingqondo kwalani ke uba nisebenzise nasike nazi izidodo umntu ngamnye makazifuna khangelo wakho umnongo. Ayikho inkanga edubula ingethi yandibinya yazi loo nto washo niqaqanisela kubonakala kudala ezibukele zisenzeke izinto. Ndithi xolo tamkhulu andikwazi molo wandifikele ixesha ndingalindelanga mntu noko andazi noba lamini ndandiphupha noba yayingumbono loo tamkhulu undijongile ufuna ndimbone so andazi noba sisinyanya okanye sisiporho mandimphindlebe ndimamelazana naye ingcombolo uthi nyana ndisuka phezulu engetheni